I iang kaselehlie reket koaros patoh nan program en kapehse en ansou kiset. Mwowe I pahn patohwan welian kitidi oh tiengki wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei. Tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Wahu tohrohr doke sapwellimatail kepinahn wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker, oh towe kan koaros nan tehn Pohnpei Legislature. Wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, tohndoadoahk sarawi kan nan pelien lamalam kan koarusie nan wehin Pohnpei. Rahnwet wehi sapwellimaniki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo Mister Sanders Abraham me wia Senior Citizen Coordinator sang ni ohpis en Social Services pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei. Oh patehng Mister Sanders nan sapwellimatail mehn kair rahnwet, iei me iangahki Mister User Anson Nahnapaskiti, iei me wia former Director, Department en Land, Mister Dakar Peter sang Kolonia me wia former Principal, Mister Erlinso Alex sang Weisonu me wia former elementary teacher, Missus Maria Tonre sang Weisonu me wia former college instructor, Missus Magdalena Walter sang Kolonia me wia former senator Pohnpei State. Ansou kiset I pahn patohwan luke ohl lih kesempwal pwukat ong nan sapwellimatail program en kapehse en rahnwet. Kalahngan komwi, program director. I pahn iang patehng mehn keipweni wahu me pwepwehier nan program wet, me sang rehn program director. Oh patehng soahng koaros me sakarkihda. Rahnwet se patoh nan radio pwehn patehng irail kan koaros me pahn sansal nan mehn kair wet. Iren pepehm de kupwure kei me mie rehrail ong kalelapak kei oh oaralap nan pahr wet me pid rahnen Melikeilap Sampah, Senior Citizen International Day, 2022. Pahn oaralap ieu me patohwan ni patohwan wai me patohdo sang UN de United Nations, me patohwan The Resilience and Contribution of Older Women. Ni patohwan Pohnpei de mahsen en Pohnpei, ni keneinei oh kawehwehdi, e patohwan de mahsanih, enginkehlapen pwukoa oh kate tourek en lih likeilap akan. A iei met se patohki nan radio rahnwet. Kalahngan en komwi, Mister Abraham, eri sansalehr tohn wehi me kahrepen rahnwet, iei kapehsepen International Senior Citizen Day pahr 2022. Kalelapak kan me se pahn patohwan kapehse kalelapak rahnwet keieu, komw pepehm me komw pahn kak ieias oh lel sounpar 100? Soh, ahpw dahme Kauno ketin kilelehiong ie, ih me I pahn patohwan awiawih. A ni duwen aramas palingeder en sampah, re sohte kin lella sounpar 100. Leledo nan soangen wehi tikitik wet, malaulau, mwurin percent 1 me kin lel sounpar 100. Ahpw I patohwan koapworopworki me I sohte pahn lel pwe kupwuren Kauno me wiewia. Kalahngan en komwi. Mwohn ei pahn patohwan doula nan kalelapak keieu, I tungoal sakaradahn wahu pil pahn patehngete sakaradahn wahu me patohdahr mwohn. Oh ei tungoal madamadau ong ire de pepehm ong ire me pid, komw pepehm me komw pahn kak lel, ieias oh lel sounpar 100. Ei tungoal pehm me pahn sohte kak, sang ni kahrepe riau. Keieu, mour en aramas ansou wet mwurimwurisang mahs. Keriau, kahpwal me pid luhmwuhmw nan Pohnpei inenen laud. A mepwukat kihong ie madamadau me I pahn sohte kak lel 100. Rahnwet I patopato nan sounpar 75. Kalahngan. Me kalahngan. Patohwan sapwellimomwi sakaradahn wahu me kihong ie. Ei tungoal sawas. Mwein mour sansal me Kauno me ketikihdohng kitail oh pil pahn ketikihsang kitail. A I men momour lel 100 de pil daulih mie. A mwohn sohte atail, inangih mie, kak lella de pil sohte lel, kalahngan. Kalahngan, komwi, Nahnapas, I pasapeng pil inenen kaselel men. Kalahngan, ehu peidek inenen kahpwal men. Pwe I men tehn lel 200 ape. Ahpw Kauno kelehpwte me kak kohpada depe me I pahn kak lel ie. Kalahngan. Kalahngan komwi, peidek mwohn me uhdahn mihmiehte rehi sang mahs kohkohdo. Pwe ahi great grandfather, me mwaranki de adaneki Samuel Peter, e wia sounpadahk men lao e retire sang sounpadahk. Ohl menet e momourki sounpar 104. A ih me wia sounpadahk, e lel sounpadahk kin mwomwohdiso. A e patohwan kapiselehla. Wia mwo retire kapiselehla ni sounpar 104. Ahi kin kamwakamwankihong ahi peneinei ko, oh ngehi me tapin nursery me lel wahnpoaron. Eri nda ohlo pahn sounpar 104, a mwein I pahn kak 105. Mwo, a komwi, a dahme uhdahn I pahn patohwan, sapwellimatail Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail pahn mour werei, a kitail pahn lel sounpar 70. A ma e pahn daulih sounpar 70, a kitail uhdahn pahn kapingkihong Kauno. Oh Kauno kelehpw me kolokol atail mour. Ma I pahn koasoia me I pahn lel sounpar 100, a I pil kakete likamw, kahrehda kalahngan en Kauno me kitail, a koasoandi me kitail pahn pahpahsang. Kitail kin koasoia me atail koasoandi kan me mwahu, a dein ah me mwahu sang koasoandi koaros. Kalahngan, a ih met me I kak samwa peidek wet. Kalahngan, iren kalelapak keriau, I men kalelapak ma nan irair en ansou wet, dahme kin keieu kaperenda nan omw momour en ansou wet? Me kin keieu kaperen, ma I kin patohwan ei tungoal seri kan, me kitail kin mahsanih de patohwan grant, arail pahn kin pwarodohng ie pwe palilaud en irail ipwidi ekis wasa, re sohte ipwidi rehi. Oh me I pil keieu inenen perenki, solahr pahn sang kalahda doadoahk, pirida nimenseng, ahpw I en piridahte wia dahme konehng en wia ni ei tungoal ihmw. Kalahngan en komwi, me keieu kaperen me I pepehm sang nan ei lel sounpar wet de retire sang doadoahk en government, pwe solahr ahi kapwungki ansou. I pahn memeir sohte lipilipil lel ansou kis, ma ansou ekis me samwa mwurin ei pwoud, ia kapiselehda de mehla, a nei seri kau me nimenseng re luhwehda luhweri. Ahpw nda re kumwail pil luhweri pwe I pahn memeir lao nsenamwahla I men pwourda. A peidek ko koasoia, a duwen ma se sohte luhweri, a kohdo ke melahr. Nda men kumwail pahn pein kak diar. Lel ansou me aramas lelehdi irair en soangen kasukuhl de soahng kan, ansou kaperen mehlel ong ie, ansou en kesepwil, ansou en kasalehda pweida kan. Pwe ih keieu soahng me I perenki pwehki kasalehda pweida en ehuehu ansou. Eri ahpw pwukat pil tengeteng nan ei tungoal nohn, sohte kak manokehla. Ei, kalahngan, patohwan pwuhk mehlel kasalehda, me keieu I kapingkapingki ansou wet, ahi pwoud oh ahi tungoal seri, arail momour sang ie pil kak iang kaseiong mehkot nan sapwellimatail wehi, ih me I kin keieu kapingki, ahi kak kilang arail keirda oh wia aramas me ahneki pwukoa nan pali kan me re kin patohwan welwel ie. Kalahngan komwi, nan ansou wet, komw pepehm eripit de loalokong kin kohsangte rehn medikeilap akan? Soh, loalokong de eripit kin kohsang aramas koaros. Mwein medikeilap akan, dahme re experience-ehr, ih me re kak kaweidki me pwulopwul kan. Pwe irail mwahngiher dahme mwahuong irail, dahme suwedehng irail, a irail pahn kin kaweidki me pwulopwul kan. A ni marain, me pwulopwul kan me tungoalenki marain koahiek en ansou wet. I kamehlele me medikeilap akan kin sang ni arail experience, kin kolokol soahng tohto me re koledi nan arail kekeirda, nan arail doadoahk, nan arail madamadau. Ahpw sohte kak pwonsowala me eripit de pil loalokong pil, me pwulopwul tohto pil tungoal. A I kamehlele me sapwellimatail lepin mahsen ieu me kin patohwan oumah. Irail me mah kan pil kolokol soahng tohto me re koledi ni arail kekeirda. kahrehda ohl likeilapala. Ei, kalahngan, I pil men ekiste sair mehlel me pwulopwul pwehki wekwekdeklahn ansou. Eri pil ansou wet ele me pwulopwul dir tungoalenki soahng kan. Ahpw I pil kesempwalki dahme samatail ko, natail ko, kehkehlik me sapwellimatail ieias de duwen koasoandi en tiahk en sapwellimatail wehi en kekehlailte. Eri I pil kapingki dahme sansal pwehki pali riau anahne sawaspene. A ma ehu pali pwupwudi, a mwein sohte nohn sansal dahme konehng irail me pwulopwul kan. Ei, kalahngan. Eri I men kin kamehlele, mostly aramas kin kamehlele me aramas laud, I mean, likeilala kan me irepit. Ahpw pwehki sang ni experience me kahrehda kitail irepit. Ahpw loalokong, we learn. Pwe ma kitail sohte kohla sukuhl, ke kak sohte sukuhl, a ke kak irepit. Pwe Kauno. Mwo, I kak example ki mie soumesen kousapw kei nan Pohnpei ansou wet re sohte sukuhl. Ahpw re kokohn kousapw pwehki sang nan arail. Ekei pak, ekei ansou, ekei kin patohwan me irail me likeilap akan me kedirop ong mehteikan. Ia ong tungoal pepehm ong soangen aramas pwukat me tungoalenki soangen madamadau? I sohte nohn kamehlele me e konehng en mie soangen madamadau. Pwe uhdahn ehupenen pali riau, uhdahn kesempwal. Eri, ma mie me kediropwki soahng kiht me mah kan pwe sohte kak iang tang marahrape, a ren sewesei. Ahpw ni ansou wet soangen kaweid me nan madamadau ape, kupwukupwure kan, kesempwal. Ih met, kalahngan. Ma tohto kin patohwan me pwangahki kaweid en me mah. Okay. Ahpw ma uhdahn kaweid mwahu, kaweid mwahu tohto kin patohsang rehn me mah kan. Pwehki ni duwen nan pein ah kasalehda me mwein, mour, mwein kapw, soangen madamadau tohto me kapw me mah kan tohto patohwan. A irail me pwulopwul kan me kak alehda oh doadoahngki oh e kak kasalehda me mwein me likeilap akan irail sohte patohwan mwekid en mwehi kan, a kin kak kapwandehla kokoldahn madamadau rehn me pwulopwul kan. Ong me likeilap, pwehki aramas wekpeseng. Kitail mehn Pohnpei kin kesempwalki me likeilap, pwe re kin wia kaweid. Oh mendahte ma re ketiket nan ihmw, sohte mwekid, ahpw miehte mehkot re kaweidki ie. Kohwei rahnwet kanakana ieng, pwe iet soahng kan me ke sohte pahn kin wiahda pwehki ansou. Irail me kin mwahngih dahme konehng ansou oh dahme pahn kin pweida. A ansou wet soahng tohto pil lel kitailehr, kitail kin kediropwki me likeilap pwe re de kapwandahla dahme I pahn wia nan ansou pwukat. Karasalahng, kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki me likeilap, a ma kitail pahn alehda tiahk en wai, pwe likamw me likeilap kin mie ihmw me re kin, aramas kin apwahpwalih irail loale. Kitail tohn Pohnpei wet, kitail inenen kesempwalki me likeilap. Me likeilap en kaukaweid ansou koaros me pwulopwul. Pil ehu kalelapak, ia sapwellimomwi kaweid ong dien ansou wet ong mwuhr? Dien ansou wet, re anahne rongorong mwahu dahme re kekeirkihda sang pahpa nohno oh dahme re kasukuhlki. Pwe ma re pahn pein kaweid pein irail, uhdahn re pahn pingida. Pwe kaweid me kin kohlongodohng a sohte nohk kak doadoahk mwahu rehtail. Pwe ma kitail pahn doadoahngki, kitail pahn inenen mwomwen lao mwohng. Kitail en doadoahngki, de me pwulopwul kan en doadoahngki tiahk, oh pil patehng mwomwohdiso, oh pil patehng government. Pwe soahng siluh wet en kak kakairada mwahu. A ma kitail pahn doula nan peneinei kan, kitail en doadoahngki tungoale pein sakatail, pwe ih me wiahda keirda mwahu. Ehu rahn kitail sohte mwahngih de patohwan dahme pahn wiawi, ma pahn miehte soh pahn patohwan longodo kisin rais ape, a kitail en doadoahngki dahme mie ansou wet, oh katohtohwehla, pwe Aramas wie tohtohla, dien mwuhr kan en kak isena mwahu, re de duhpekla ehu rahn. Oh soahng kan me kolongodo nan mwein internet ape pil sohte konehng en pil wia mehkot me pahn wia mour. Kitail me mah kan en kak kaweidkin irail ansou da me I pahn ale tungoal tablet o de sehlo doadoahngki, pwe ma I pahn sohte, ma I pahn doadoahngki ansou koaros, a pahn sohte mwahu ong mangei seri men kekeirda. I pahn wie doadoahngki, I sohte pahn pweida nan sukuhl. A ma nohno pahpa kaweidkin irail oh irail peikiong, soahng pwukat pahn kak wia mehkot mwahu. Pwe soahng pwukat inenen kesempwal nan momour en ansou wet. Ihte ma kitail sohte doadoahngki ni me pwung, a pahn sohte mwahu. Eri kitail en kin ehukipene kaweid kan sang me mah, pil lel me pwulopwul, ehukipene. Kalahngan en komwi, ei tungoal madamadau ong kalelapak me komw ahpwtehn wia met, kalaudila en doadoahk en palien sahpw en laud, pwehki ansou wet kahpwal me inenen laud mehlel. Nan kalahngan. Ei tungoal papah oh kaweid ong me pwulopwul kan, pwe nantihong kolokol wahu ong kaun akan, irail soupeidi kan, samworo kan, kaun en ohpis kan, oh kaun pil kak kaidehn aramas likeila. Mehlel wauneki me mah me keieu kesempwal, ahpw wauneki irail me apwahpwalih ohpis kan, ma mendahte ma re pil sohte likeila, ma re pil pwulopwul. Ahpw anahne uhpah en mie. Ira ieu me I men pil kapatahiong kaimwisekala, I iang Bible study ieu ko. I pil pwuriamwei pwe I nda me I mahlahra kaweid o, I sohte kin madamadau me sapwellimen Kaun Sises mahsanihong me tohto me soumwahu me kamwahwihala. Sohte mahsanih me I kamwahuiukala. Ih me mahsanih ahmw pwoson me ke. Kahrehda me pwulopwul kan, kumwail nantihong kakehlaka amwail pwoson, pwe mehkot me mwahu ong pein kumwail, oh pil pahn mwahu ong Pohnpei ehu rahn. Sapwellimatail wehi wet en kak kairda, kitail anahne ehupene, uhpah mehlel irail mangamango pali kan. A iei ekis sohte men sawas. Kalahngan, ia sapwellimomwi iren kaweid ong dien ansou wet oh dien mwuhr kan? Mwein, pwehki e wia souleng men oh e wia wahnpoaron men oh I kaunen mwomwohdiso, ahi kelingeling ong irail dien rahnwet oh dien mwuhr kan, kitail en masak Kauno, pwe dahme kahrehda I kamehlele me kitail Pohnpei, pwehki kitail nohn sarawi, kahrehda soangen kahpwal tohto sohte kin lel kitail. Nan ma kitail pahn kilang dahme wiawiong COVID-19, e lelehdi Pohnpei, ahpw marahra. Pwehki Kauno. I pahn patohwanda kis kisin example kis mwo, sang pein ei kin kilang dahme wiawi. Mie ehu kak rongamwahu wiawi Pohnpei nan July, de nan July. Eri pideko wiawi kohdo nan nohno mwomwohdiso, a pakair nialem me dene melimeli laud ieu ma lel Pohnpei. Inenen Pohnpei kohdo. Re dene kuloak 2 lel, kuloak 2, doken lel ia, nohno mwomwohdiso. Ni ansou me tepida sarawi wiawi, a dene typhoon o kohkohdo kerendo Pohnpei, a wekidek. Mwein kitail me nohn sarawi kapakap dewe, wekidek kohla kauwehla Guam, inenla kohla Pohnpei. Pohnpei sohte men. A soangen manaman pwukat me kin wiawi kitail me Pohnpei. Let's not take it for granted. Pwe uhdahn Kauno me kilikilang kitail. Kitail tikitikdahte, kitail wie souleng. Kitail rongehr padapadahk en Pwuhk Sarawi, a pehpehn pwuhk. Mendahte ma I, no matter where church I belong, a I rongorongehr sang rongamwahu, rongamwahu, rongamwahu. Kalahngan en mwahu, ih me ahi onongen mwahu reh, ren masak Kauno sarawi, kapakap, oh wauneki en Kauno ara. Pwe dahme I kin kilang rahnwet, kitail kalap mwadang rahn sarawi en sarawi. Ahpw rahn ehu te, kitail Kalahngan en komwi, eri ia Ia tungoal pepehm ong sapwellimatail theme de oaralap en pahr wet me ketihtihki engin kehlap en pwukoa oh katek tourek en lih Likeilap akan? Kalahngan, ni oaralap oh mwotomwot, nan imwalap mwahu, lih en nan imwalap mwahu. Komw kak ekis te kawehwe de kasalehda kadaniki nan kawehwe keieu mwotomwot oh mengei me komw ahpwtehn sapwadahr me pid oaralap, omwi pepehm uren kawehwe me pid oaralap me pid lih en nan imwalap mwahu. Ia pahn ekis kawehwe ong kiht me sohpeiek pwulopwul en nan ansou wet? Me tepin lih en nan imwalap mwahu, tungoal kawehwe madamadau ong ire wet, e pidada pweidahn pwukoahn lih. Lih e inenen irail me kin drive, de irail me kin kaweid peneinei. Peneinei ieu me soanamwahu, limpoakpene, ih nan imwalap mwahu met. Kalahngan. Oaralap wet inenen kesempwal, pwe ma I sohte pahn rong mwahu doadoahngki dahme ei tungoal nohno kau padahkihong ie, a mwein pahn salongala, I pahn mwomwehda mengei mehn wai. Ahpw sohte mehkot me poadidiong nan ahi mohngiong de mour me pid dahme peneinei kin wia, dahme wehi kin wia, dahme tiahk kin wia, oh dahme mwomwohdiso kaweid kin wia sang ni ei tikitik. Eri inenen kesempwal dahme kitail keirkihda, kitail en kolokol, poatopoat, kohkohlahte. Kalahngan, kalahngan komwi. I pahn song en kawehwe ekis sang, mwein I sohte pahn koasoia lien Pohnpei nen, I pahn song en koasoia lien mwekid, dahme ong ni peidek wet. Rahnwet I pahn kak patohwan ong mwekid kohla ie, I mah nan mwomwohdiso en Kopili. Mwein kereniong, keriaun mah. Pwe solahr ohl mah nan mwomwohdiso. Ahpw lih, irail me dir. Widow kei, sohte arail pwoud. Ahpw dahme I patohwan, I pil kilang pwe irail pil iang kaweid mwomwohdiso. Oh I lamalam irail kaweid arail peneinei kan nan imwarail kan pil inenen mwahu. Kahrehda mwein ekei pak kumwail pahn kak kilang seri mwekid kan sohte nohn kin ketiwehki pwehki sang ni arail wauneki arail nohno. A mehlel, nohno uhdahn kesempwal ong peneinei. Ong ie, nei seri kau, irail kin, nohno me kin kalap penawih irail laud sang ie. Oh ansou koaros me irail kin, ni ansou me re lelehr sounpar en ohl pwutak, kak wia nsenarail. Ma re sohte pahn mier, e sohte kak mier. A ngehi pwe I pahn kohla me mier nsenamwahu. Mendahte ni menseng re sohte mie, ahpw pil delepwohn sili rehn arail pwurehng kau me re mie. A mwo, uwen en nohno kan arail kesempwalki soahng kan, uwen arail men irail seri kan en mwahu, a I kamehlele me ih prayer, peidek wet dokdoke. Pwe ma sohte, a irail seri kan, irail kak kilanglahng nan sapwellime kan rahn pwukat. Pwe mehn wai, when you're old enough to get out of the house, then you go. Wiepe misin, pwe sohte mihmi pahn nohno pahpa. A kitail, pwe soh, kitail mihmi pahn atail nohno pahpa lao, ma kitail pahn mihmi pahn nan imwarail, kitail pahn mihmi pahn irail. Ahpw especially kiht mehn mwekid, pwe ma I pahn mihmi rehn pahpa nohno, I pil pwopwoud neitik, a ma I men kemehie, kemehie ma I wiahda service ahi. Pwe ih mwomwen arail kesempwalki pahpa. Kitail pahn wauneki irail lao re mehla. Kaidehn met, seri rahnwet pil solahr duwehte mehn mahs. Oh kitail peneinei pil solahr duwehte mehn mahs. Example ieu pahn kihwei. Ma ngehi lahpe pirien, uhdahn pirien, eh? Nan seri kau, mahs, I kak keme, ma I pahn kilang irail wiahla suwed. Rahnwet ma I pahn keme, e pahn ketin kamwa, a ih soangen, mwo ih soangen irail me kitail mihmi nan. Pwe I experience soang, I got brothers and sisters. Mihmi irail seri, a ma re sakaula kohdo wiahda mworomw pohn ale, I pahn kin keme, a re lingeringer. I kin nda, nei kan soh, ma re pahn powe, wiahda suwed pohn mwahl, mwahl keme. Pwe ih atail pwukoa, uncles, aunties, wia pahpa nohno, kitail koaros. Kalahngan, ih met. Oaralap en nan pahr wet, ong sampah pwukat, mehlel ong me Likeilap. Likeilap en sampah pwukat, Senior Citizen International Day. Nan Oktohpe 1, 2022. Oaralap en I patohwan wai o, the resilience and contribution of, e kawehwehki ong Pohnpei E sohte lel, uhdahn, e sohte ikipar wasa kan pwe en sansalehte oh patoh mengei, iei enginkehlapen pwukoa oh katek toureken lih likeilap akan. Keieu mengei, patoh mengei, ia pwukoa oh katek akan me lih akan wiahiong wehi kan de nan momour wet. Mehlel lih likeilap. Pwukoahn lih de nohno, ma kitail kalap mahsanih nohno laud de nohno kahlap. Iei irail me poahsoanehda momour en peneinei. Irail me kolokol seren peneinei. Oh soangen ire pisetin kan, ia kamwahu pahn ehu keinek, ehu peneinei, irail me kin kolokol. Pwe kitail anahne wauneki oh kin peipeidek rehrail. Mwein ansou wet, kitail solahr kin rong sei, a irail me kin kolokol sei me kin kadakadaur ire kesempwal akan en mahs. Oh popousaiong seri kan kak wie popousai kohwei. Pwe inenen kesempwal, kitail en wauneki oh kin katilpak ia audepe. Kalahngan komwi, nan apasa komwi, lampen mie. Peidek kesempwal douluhl ieu ong ni duwen sapwellimatail tiahk, lih ongete domestic, duwehte nan tehnpas nan kisin peneinei, ahpw uhd lella masliki, lih solahr iang. Pwehki peidek wet kaidehn en pasapeng, pwehki mwein ih duwen sapwellimatail tiahk en mahs leledo rahn pwukat. Ahpw kesempwal, pwehki environment wasa seri koaros, de kitail koaros sapwellimanki de tungoalenki, kesempwal wasao, pwe ma keirdahn seri ko, de sohte lipilipil, sohte kaunopada mwahu, a pil impact ieng koaros. A mwo ansou wet, soahng tohto pwerepwerada. As politician, lih pil anahne iang. Economist, lih pil anahne iang. Pwe ih wekpeseng, focus en lih tepda pahnedi. A irail meteiko wasa doh, sapwellimarail relation ieng neighboring country. Ahpw kesempwal dahme pahn tepda pahnedi, pwe ma dipwidipw wasa, a wasa teiko pahn pil kalahngan, ihte I men patehngki keinemwe kesempwal wet. Kalahngan en dahme sansal rahnwet, e pahn wia mehn kasukuhl, mehn doadoahk ong dien ansou wet, oh dien mwuhr kan. Kalahngan en kupwur koaros, iei met me kaimwisekalahr sapwellimatail program en kapehse en ansou kiset, oh se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahl Radio V6AH ong nan kaunopadahn program kesempwal teikan mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie.